Tus me ab wb na, wb ces nyob ntawm xov fam tas li xwb os. Kuv niam wb nyob ntawm xov fam xwb os. Haib, haib, ua zoo zoo mas, ua zoo zoo mas. Watching TV, koj saib TV los? Kuv niam wb nyob tsev xwb lauj. Yog, mami los zov kuv nyob tsev xwb lauj. Haib, haib, are you okay? Koj puas mob ko taw? Ha? Okay. Nrog kuv tus me tub nyob tsev xwb nawb, tsis muaj tsis ua, los zov nws thiab, nyob tsev thiab. Kuv me tub, ob no nws mob mob na, nws mob mob, nws noj mov tsis haum mob mob nws plab tab sis na. Es kuv nyuam qhuav muab nws zom zaws hno thiab nrhiav tshuaj rau nws ok zog lawm, ob no di ncauj rov qab liaj. Mob mas di ncauj dawb paug xwb puas yog? Txhob yam koj qhov ncauj mas. Txhob yam qhov ncauj mas. Say hi, hi, no no kuv nyob tsev xwb. No no kuv mami nyob tsev xwb. Nyob tsev xwb mus tsis tau qhov twg li na. Kuv tus me tub ntxawg, kuv nrog kuv tus me tub ntxawg nyob hauv tsev xwb nawb. Nws mas nyiam nyiam saib xav lawm cov movie na.